بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor tahrim al-ghiba wal-amri bi hifz al-lisan, e lord pou prezerv nou lalang. Donk, zordi, inshallah, nou pou get enn tigit plis an detay, nou kapav dir definision al-ghiba. Alor, hadith 1524. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Huraira, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, أتدرون ما الغيبة؟ Eski zot kone ghibat ki ete sa? قالوا، bann la reponn, الله ورسوله أعلم، Allah avek so Rasoul pli kone. Sa se par respe, par adab, ki nou ena pou reponn, Allah kone e Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kone, pli kone. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou konesans e Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pou transmet konesans la. قال، alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ذكرك أخاك بما يكره. Ki to mansionn to frer, أخاك isi vedir frer, me li pa neseserman exakteman vedir frer. Li kapav enn ser osi. Donk, li kapav misie, madam, mousalman. Alor, ذكرك, to mansionn, ذكر isi vedir mansionn. Mansionn, ki to mansionn to prosin, anou tradir li par prosin, بما يكره, يكره vedir li deteste. Mansionn li par bann mo ki li deteste. Savedir, deryer so ledo, mo dir enn kiksoz lor li ki si li ti divan li, li pa ti pou kontan. Sa se definision ghibat. Mo dir enn kiksoz deryer ledo enn dimoun konsernan li, ki si li ti la, li ti tande, li pa ti pou kontan. Alor nou kone, ghibat, ena enn milion lexanp nou kapav trouve, hein. Nou tande toulezour, malerezman. E nou bizin fer zefor pa tande, pa ekoute, parski nou pou trouve sapit ki vinn apre, se zisteman tahrim sama'il ghiba, ki li haram pou ekout ghibat osi. Donk, nou ena boukou lexanp. Enn dimoun, li zwenn enn lot dimoun, li koz sa lot la, lot la, li koumsa, li ti fer tel zafer, li koumsa mem sa, so lespri koumsa sa, so. Donk, la ki pe arive la, kan li pe fer sa, ki pe arive? Se ki li pe pran loner dimoun la avek enn lot. E sa dimoun viktim la, pou lekel pe pran so loner, li pa la pou defann li. Alor, si ou anvi, hein, mousalman, si li anvi dir kiksoz lor enn dimoun, atak li, mo pe dir atake, me si li anvi dir kiksoz de verite lor li, enn kiksoz ki pa bon lor enn dimoun, dimoun la bizin la, bizin prezan, li bizin la. Vwala, enn tel, tel zafer, tel fason. Koumsa, dimoun la kapav defann li. Lerla, li pa pou vinn ghibat, parski li dan so prezans, biensir. قيل، alor, sahabi demande, أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ Ki ou dir, donk, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, si dan seki mo pe dir lor mo frer la, la, vremem sa, mo pe dir enn kiksoz move lor li, deryer so ledo, e sa, enn tel, li koumsa sa. Si vremem li koumsa, vremem li ti fer tel zafer, lerla, eski li enn pese? قال، Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته. Si seki to pe dir la, li vre, savedir vremem li ena sa dan li, to'nn dir sa deryer so ledo, alor sertennman to finn fer ghibat. Samem ghibat la sa. وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. Aster la, si seki to pe dir la, li pa vre, savedir inn koz koze enn dimoun deryer so ledo, e sa zafer ki inn dir la pa vre, la li vinn pli grav ankor. La li vinn enn gran pese ki apel buhtan. بهته, بهت vedir kalomnie, savedir met enn sarz, met enn fos sarz lor enn dimoun. Sa li bien, bien grav. Met enn fos sarz lor enn dimoun, si li devan mwa, li kapav dir mwa, non, pa vre sa. Me li pa devan mwa. Deryer so ledo, li met enn fos sarz lor li. Sa li bien, bien grav. Donk, se enn atak direk, se enn atak direk lor enn dimoun so loner. Donk la, nou gagn definision de ghibat. Pena pli bon definision ki sa. Alor, ki arive la, kan enn dimoun pe fer ghibat, li pe fer limem premie, li pe fer limem ditor la. Li pe fer limem ditor. Kifer? Parski li pe met takabour ladan la, dan li. Koumadir, kan li pe koz sa lot la deryer so ledo, li pe mean, li pe inplike ki li, li pli bon. Si li pe koz move lot la, savedir ki li, li pli bon. Si frer la, ouswa ser la, ouswa dimoun la, li ena enn defo ki bizin korize, konsey li, dir li avek imilite. Deryer so ledo pou kritik li, la, li vinn enn problem. E bien souvan, bann kritik ki pa tini larout, ki fos, sa ki fer deryer ledo. Parski bann dimoun ki fer kritik la, zot per. Atansion, zot kritik, kan pou al anfas dimoun la, dimoun la pou refit zot, zot pa pou kone ki pou dir. Alor, pli fasil dir li deryer ledo, dimoun la pa kapav dir nanye. Mem si ena enn tigit manti ladan, pa fer nanye. Mem si kan pe dir li, inn aranz li, inn met masala, inn met disel pima ladan, inn azout enn tigit, inn brode otour, pa fer nanye, dimoun la pa la. E nou kone kouma li ete. Kan enn dimoun, li raport sa avek enn lot, li raport li, parol la, li enn tigit pre ek laverite. Si li pa laverite la, 100%, li mem, la osi, li ribat mem. Kan sannla la pou al raport sa ek lot la la, laverite la pou dilie la. Letan ale, ale, raporte, raporte, finalman laverite, pli raporte, laverite la diminie, ziska finalman li kapav vinn posib ki diziem dimoun ki'nn tande, se enn gro mansonz ki li'nn tande. Ouswa enn verite ki'nn abiye avek boukou mansonz. E la, li vinn bien grav, donk li fer boukou ditor. Donk, li fer ditor a dimoun la so loner, so repitasion. Alor, prosin hadith, nou deza trouv enn hadith dan sa sans la. 1525, وعن أبي بكرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Bakr رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في خطبته يوم النحر بمنى في حجة الوداع. Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan so khutba, Yawmun Nahr, se zour Bakrid. Alor, pou nou, li Bakrid, me pou enn dimoun ki pe fer Eid, sorry, pou enn dimoun ki pe fer Hajj, apel li Yawmun Nahr, se 10em Zilhijja. Landime Arafat, sa zour la mem ki zot fer An-Nahr, savedir zot sakrifie enn zanimo. Isi, nou, nou apel sa Bakrid, nou fer kourbani. Me pou bann haji, li diferan. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer Hajj. Samem ki nou apel Hajjatil Wada. Se, Al-Wada vedir au revoir, farewell. Savedir samem dernie Hajj, samem pou sertin, pou boukou bann sahaba ladan, samem dernie, koumadir, rankont, dernie koze, dernie sermon ladan mem, finn arive lor Arafat. Alor ki li dir, li dir, "إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم", sertennman zot disan, zot bann dibien e zot loner. Alor, dima, se pliriel de dam, ki vedir disan. Disan isi, kouma mo'nn deza explike, disan, li reprezant lintegrite fizik enn dimoun. Savedir enn dimoun dan so lekor. E amwal, se tou dimoun la, seki li posede, so larzan, so dibien, so lakaz, so ninport ki zafer ki li posede. Ki li enn gran kiksoz, ki li enn ti kiksoz. Wa a'radakum, a'rad, se pliriel de ird, ki vedir loner, dignite enn dimoun. Alor, tousala, sa trwa kiksoz la, haramun alaykum, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, haramun alaykum. Haram, isi, li vedir, si nou anvi pran li dan le sans sakre. Sa kiksoz la, li sakre sa. E anmemtan, si nou pran li dan so sans fiqhi, hukmi, savedir ki haramun alaykum, li haram pou zot sa, pa touse. Savedir, enn kiksoz ki haram, nou bizin res lwin, nou bizin pa touse. Nou bizin pa rantre ladan. Alor sa, nou frer an Islam, nou ser an Islam, so disan, so lintegrite fizik, so posesion, ek so loner, so dignite, sa li haram pou nou sa. Pa gagn drwa touse sa. Bizin fer boukou atansion. E anmemtan, nou pran li dan le sans, dan lot sans, ki sa enn zafer sakre sa. Ka hurmati yawmikum hadha. Parey kouma sa zour la, li haram. Savedir li ena hurma, li ena sakralite ladan, li sakre. Ki zour sa? Se 10em Dhil Hijja, se parmi bann meyer zour ki ena lor later. Sinon, se meyer zour ki ena lor later. Dan lane. Meyer zour ki ena dan lane. Alor sa, li dan enn mwa sakre, mwa Dhil Hijja, li dan premie 10 zour, donk enn zour sakre, e sa zour la, se Yawmun Nahr. E kot sa li ete la? Li dan Mina. Savedir dan enn plas ki sakre. Donk, كحرمة يومكم هذا، في شهركم هذا، في بلدكم هذا. Donk, li sakre parey kouma sa zour la, li sakre, sa mwa la, li sakre, Dhil Hijja, e في بلدكم هذا, sa plas la, li sakre, sa lavil la. Donk, pe fer referans a Mina e par extansion a Makka Sharif. ألا هل بلغت؟ Eski mo pa finn transmet le mesaz? E la, sa amenn nou ver enn de bann karakteristik neseser pou bann profet. Enn profet, li bizin ena dan li tabligh. Parmi bann kiksoz ki li bizin ena, nou aprann, li bizin ena al-fatana, savedir li bizin ena lintelizans konplet, li mem pli intelizan, li bizin ena sidq, li bizin koz vre toultan, e li bizin ena al-amana, savedir li 100% trustworthy, nou kapav fer li 100% konfians, zame ena traizon, ena ninport sa bann zafer la. Ena al-isma, li pa fer pese ditou, ni gran ni tipti, e parmi ladan, ena al-tabligh. Al-tabligh vedir ki li finn transmet le mesaz. Savedir enn profet, enn rasoul, li finn gagn enn mision pou li vinn fer. Sa mision la, li akonplir li a 100%. Pena enn profet ki finn vini ki ena enn bout inn reste dan so travay li pa'nn fer. Sinon, li pa enn profet. Donk, Rasoul sallam la, li pe dir, ألا هل بلغت؟ Eski mo pa finn transmet le mesaz? Donk, nou pou trouve dan bann lezot parol ki li dir, li dir, O Allah, swa temwin, o bann dimoun, swaye temwin ki mo finn transmet le mesaz. Lerla, Allah, donk, finn montre nou ki, اليوم أكملت لكم دينكم, mo finn konplet zot din pou zot. Donk, li pe montre nou, seki nou souligne ladan, boukou leson ladan. Seki nou souligne la, seki enn dimoun, so lintegrite fizik, so lekor, so posesion, so dibien, e so dignite, so repitasion, sa trwa kiksoz la, li sakre. Donk, selwi ki pou tous sa, li pou inn fer enn gran pese. Lexanp, lintegrite fizik, inn bat dimoun la, inn touy dimoun la, inn fann so disan, inn fer li ditor fizikman. Biensir, ena bann exsepsion. Par exanp, si Leta Islamik inn trouve ki li merit pinision, li merit kout fwe, ouswa li merit lapenn kapital, sa wi. Hein? Me mo pe dir bann kiksoz ilegal. So dibien, pa tous nanye dan so dibien, pa kokin, pa pran san permision, mem enn tipti zafer. E so ird, savedir so repitasion, so loner, so dignite. E kifer inn mansionn sa hadis la isi, dan sapit ribat, parski kan enn dimoun li fer ribat, li koz enn dimoun deryer so ledo, li pe atak so ird. Sa kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li sakre, parey kouma Makka sakre, kouma Mina sakre, parey kouma Zilhijja sakre, parey kouma sa zour 10em Zilhijja sakre, alor parey koumsa mem sa dimoun la, sa mousalman la, so repitasion sakre. Mo pe atak so repitasion deryer so ledo. E sa, se enn krim anver li. Kouma nou ti trouve ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou ti lir koumansman nou sapit, dan soura Al-Hujurat, ولا يغتب بعضكم بعضا. Fode pa enn li fer ribat pou enn lot parmi zot. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Eski kikenn parmi zot, li ti a kontan manz laser so frer depi dan so kadav kan li'nn mor? Zot ti pou deteste sa. واتقوا الله, alor per Allah, gagn taqwa pou Allah, إن الله تواب رحيم. Allah sertennman li tawwab, li aksepte tawba toultan, e li rahim, li fer raham, li ena boukou mizerikord. Alor, ki arive kan enn dimoun fer ribat, donk se enn gran pese, e pou ki Allah subhanahu wa ta'ala, At-Tawwab, li aksepte so tawba, li bizin prezant exkiz anver sa dimoun la, parski li finn tous kiksoz ki pou li, e lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li. Enn dimoun ki fer boukou ribat, so lemal, li bien, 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 bien grav. Alor, ena enn dimoun, al-muflis, hadis al-muflis, nou kone, dimoun ki finn fer bankrout, ki finn fer fayit. Kisannla sa? Se enn dimoun ki li'nn al rann kont Yawmul Qiyama, li ena boukou sawab, boukou bon aksion li'nn fer. Selman kan li al rann kont, li trouve ki korek, ena boukou bon aksion, enn dimoun pou galoupe pou vini. Atann, li ti fer mwa tel ditor. Pran inpe dan so bon aksion, donn li. Lot la la vini, li ti fer mwa tel ditor. Li ti bat mwa, li ti koz mwa, li ti koz mwa deryer mo ledo, li ti fer ribat, li ti kokin mwa. Donk, dimoun pou kontign vini ziska finalman, kan pe pwiz dan so bon aksion, pena bon aksion inn reste, tou inn fini. Li pe bizin dedomaz bann dimoun Yawmul Qiyama. Aster la, dimoun ankor pe vini. Lerla ki pou fer? Pran sa bann dimoun la, zot move aksion, met sa lor so kont aster. Finalman, li'nn fer bankrout, tou so bon aksion inn ale, e so move aksion inn ogmante, e sa dimoun la, nou kone ki so sor. ki Allah prezerv nou, nou pa vinn sa kalite dimoun la. Alor, parmi bann claim ki bann dimoun pou fer, se ribat. Ena boukou, boukou claim, boukou fason kapav fer ditor dimoun, parmi ladan se ribat. Kot saler la, mem si zame lor later dimoun la finn kone ki intel finn koz so koze, me laba, tou zafer pou devwale, pou vinn kler. Donk, pa pou ena kasiet, pa pou ena koz manti, pa pou ena kouver. Donk, lerla, ribat, li enn parmi bann mwayin kot dimoun kapav vinn muflis, alor, lerla nou bizin fer boukou atansion. Tousala, li vinn, kone sharia sa, e sharia inn fer pou noumem nou islah, pou islah de bann fami, pou islah de bann sosiete, ansam ek bann individi. Si nou ti kone, si nou ti kapav ases ki kantite ditor ribat fer dan bann fami, dan lasosiete zeneralman, lerla nou ti pou konpran sa severite ki ena dan Koran ek dan Hadis, dan nou sharia kont ribat. Alor nou sharia, li, li finn vinn la pou vinn protez zisteman sa bann kiksoz la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, pa tom dan ribat. Li telman fasil pou tom dan ribat. Ki li tir nou ladan, ki li pardonn nou pou tou bann ribat ki nou kapav finn fer, ki li toultan donn nou reflex, donn nou sa lalimier la, dan nou lespri, dan nou leker, dan nou lalang, pou ki, avan ki nou fer ribat, nou arete, e ki nou pena mem sa kalite dispozision pou al fer ribat bann dimoun la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou e ki li prezerv nou, nou pa vinn parmi bann muflis, bann ki fer bankrout yawmul qiyama, e ki li fer islah nou ummat antie, nou bann madam, nou bann zanfan, nou bann fami, li prezerv nou, li pirifie nou, nou bann sosiete kont sa lemal ki apel ribat la e kont tou bann lemal ankor. Donk, demin, inshallah, nou kontigne avek bann hadis lor ribat. Apre, nou pou terminn sapit la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.